Tlang tin le muol tina ka unauhai, Pathien hring ka i biekpuihai, politician deuin thil hang hril ka ti cheu. A bikin Manipur tlangdunga buoina tuok meka umhai ta dingin thil pakhat hang incha cheu le hril cheu ka nuom a. Hi a bikin Meiteihai le ei buoina khawm vawisun hin kum 1 le ni 1 a nina ding ni a lo ni nawk ta a. Ka lungril hi a tawk em em a, in ta ding hin lungngeihai le Pathien kuoma hin lungngai damin kan lo ṭawngṭai hlak a. Kan zu sun le zan, zing tieng zan tieng kan ṭawngṭaina hin kan theinghil ngai naw cheu a. Natna, beidongna, harsatna ei tuok a, ei Pathien ei ko hlak a, ei lawm khawmin ei Pathien kuoma lawmthu ei hril hlak. Politician deuin thil pakhat kan cha nuom cheu a. Hnam chi, kei chu Paite ka nih, Thado ka nih, Simte ka nih, Gangte ka nih, Hmar ka nih, Lusei ka nih, ei ti a, chi le hnama ei buoi, ei buoi hi ka lung a na thei taluo a nih. Ei Pathienin hnam pakhat char a mi pek a, chu chu Kristien hi a nih. Kristien ti hi ei renga ei hnam a nih ti hi hre inla, hnama hin buoi ta ngai naw inla, ei Pathien hi maw, sungril entu Pathien a na. Vaihai milim biehai anga an Pathien ta dinga fak ding ṭha, dawn ding ṭha, par nal tak tak an hman dan a, a ṭuoi hlak ang kha a ni ve naw nih. Ei Pathien hi sungril lo entu Pathien a ni leiin hmu naw a nei naw a. Tuifinriet sunga tla zarin Seol-a zalna siem inla khawm chutaka chun a um a nih ti hi hre ngei ti va, Kristien ni tlak dinga sungril nun hmang dingin ka hang incha nuom cheu a, lungril tak taka ei ngaituona po po, i Lalpa i Pathien chu i lungril po po, i varna po po, i hratna po po, i hmangai ding a nih ti hi Deuteronomy bung 6-a a mi hril hi zawm inla, ei lungril po po, ei thlarau po po, ei lungvar po po, ei hratna po poin Lalpa hmangai dingin ka hang infui cheu a. Ei Pathien ei hmangai tlat chun ei u le nauhai khawm ei hmangai ding a nih. Miin a unau theida zing si, a theida zing si chun tuolthat a nih. A unau theidatu chu tuolthat a nih a ti a nih Bible-in. Chuleiin intheidana chi bing, hnam bing ti hi ban thla inla, hnam pakhat char Lalpan a mi siem pek a, Pathien hring ringtuhai Kristien ti hi ei hnam a nih ti hi Lalpa Isu hmingin ka hang hril nuom cheu a, ka hang incha nuom cheu a nih. Chu chu kan ṭawngṭaina a hai a, Lalpa Isu hminga kan lo ṭawngṭai vena a, kan dit tlangna el ni lovin Lalpain ka lungrila a min hriettir a nih. Politician deuin chu chu ka hung incha cheu a ni chu Lalpa Isu hmingin ka lawm e.